Welcome to my channel. Joto friends no tini norong no khungnai kaisa jaga thangai norong nai tong reo video no tabo watwi phainai tong nai di nokha kosom ngi tong haipon thangi tongo norong phunu gudi man nai tabang ke flyover sok kya nokbar sip ram nangi thila asuk sadung tungi jongmani watwi phainai nokbar sip pura kobontwi bufang rolo rijak nai kayang ke watwi phaikena hatlai rok ungjak oro sokai manse sanchi to sokai manse bondo stene gorian nomor sip aram get sem pas lejak borok no game ke building sin har thang sin pas jang tabang ke sanchiti no wngwi kipril tongmanse watwi se kasa jongsho nokha grom ongjak pura kutul kadal malia ses pura sibai kolon chomni otabo nai darong next time phunuk sinai asung sinai video jotun hambai jenai tongai rong.